Abar hor kuthuk rogo bo ang Mukhyamantri ni residence o thangwi kok salaini ang prostut ya, karon Mukhyamantri, birodhi dolo neta, MLAs rok chwng jonogonni samung tango, office ni bisingtwi mang. So I told him very clearly je Mohakaran no mang. Tini 11ta o thik 5 minute kom 11ta o bo phai sokphaikha, ang bo thangkha. 1 ghonta ni discussion wngkha, ebong sudu discussion ya. Bini secretary ni bwskango ang likhito babe ang thani copy tongo hai. Bo bisoi no twi ang bono sakha hai se, naidi, nono ang AC room ni phataro nongkhor phai jonogonni samung tangdi hin samani kogo kwbangma kok. Puilano ang romkha je Roman script. Roman script ni bisoyo MLA Brishaketu, MLA Swapna Debbarma ebong ang sak baithang Mukhyamantri ni thang chwng memorandum rwkha. CBSE o Western paper ebong swrwngmung abo Kokborok Roman script ni bisingtwi wngthung. Tini bini secretary kwbangma guidelines phunugwi ano bujokna chesta khlaikha je amo CBSE ni se dus, Rajya Sarkar ni dus. Mukhyamantri no ang clearly sakha, Rajya Sarkar bo jorao, bo dino CBSE kotripokho no Roman script bai mangnai chithi sikha, nwng chithi phunukdi, bo chithi phunuk manliya. Ebong tini bo bini secretary ni sakha, ang bono prostab rwkha, CBSE sao multiple script wngya, multiple kokni ortho wngkha more than two. Dui, ang agi bo ma sakha kokno, duita script wngkhai biscript. Biscript does not mean multiple script. Multiple script e charta, panchta, choita, bibhinno script tongmano se multiple script. Tini bo ano kok sakha je, "আমি আপনাকে আশ্বস্ত করছি না, তবে আপনি যে সাজেশনটা দিয়েছেন," je ang sakha bono Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai duita bai no khlai di hinwi nwng chithi swila, tarpore CBSE tam sano saya nwng abo nasing di. Nwng swima se kwrwi Roman script ni pokkhe, ar nwng sai tongo CBSE se bada rw. So I suggested Honorable Chief Minister of Tripura, first nwng swidi je Kokborok no Roman script ebong Bangla script bai, duita script bai no phwrwngjakna wngthung ebong question paper bo swnamjakna wngthung. Nwng abo swilai, nwng swima pore chwng naini. So bo sakha secretary ni bwskango chwng omono kaham khlai CBSE no amtwikhe swi de man. Ang sakha norok obossoi swina dorkar. 2 nombor point o ang tini tubkha Bru resettlement program. Koti koti taka khoroch wngkha. Bru resettlement program ni bumungwi kwbangma contractor rok puisa swnamkha hai se. Tini Bru resettlement program o thangwi naidi, nwngjakna twini babostha kwrwi, kaham khitai nok kwrwi, Bru resettlement camp o hapnani bagwi kaham kuno lama kwrwi. Ang nije naikha, ang tinta Bru resettlement center naikha hai se. Khasmai parani kok ang sai khwnarkha. Omorpurni Tirthomukh gana chwng hino Goron gwnang, kamini resettlement program ni kok sakha. Gondachhara bo ahino resettlement program, resettlement project cholio, a parani bumung bo ang tini sai khwnarkha. Ultachhara. Omorok no ang sakha je, don't sit in the AC room. Rajyoni kahamni bagwi, borokni kahamni bagwi ang nini nojoro tubuo je o resettlement program no complete khlai di ebong kaham khe khlai di. More than 300 families takbo Mizoram ni phainai Bru resettlement program o borok bo khopjaknani kok. Tabukbo borokno settlement rimaya kho. Borokno bo dakti dakti resettlement rina bagwi tini ang bono kok sakai. And Honorable CM ano ja saka, big review meeting bo khlainai, Chief Secretary tongnai, dorkare proyojone Leader of Opposition a meeting o phaide mano hinwi bo ang saka, ang saka, I am here 24 hours, 365 days, anytime, official, not personal, official program government ni bisingtwi jodi program khlaikha ang obossoi phainai ang saka. 3 number point ang tubukha TET 1, TET 2, STGT, STPGT. Kwbangma post vacant. Omorokno jotto hodani bagwi, jotto community ni bagwi Tripura hasteni Reservation Act policy maniwi dakti dakti recruit khlainani a kokno ang sakha. And রাজ্যের সমস্ত বেকার অংশের মানুষের স্বার্থে মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে আমি বলেছি যে যাই পোস্ট ভ্যাকেন্ট আছে, এই পোস্টগুলো যেন তাড়াতাড়ি ফিল আপ করা হয়। Mono puron ma khe. Ebong ST reserve seat chajagwi tongo. ST rok bagwi kom seat phaio, vacancy bo kom advertisement khlaijago. O kok rokno bo ang tisai sakha je 100ta chakri o chini manthai 31ta ebong SC rokni 17ta, baki general rok bagwi tongo. Omono protyek recruitment advertisement o sothik bhabe karjokor ma khainai kok sakha. JRBT ni borok rok prai somoino sao borok je আমাদের অবস্থা ভালো না, আমাদের দিকে তাকিয়ে দেন। Ang to khoroksa birodhi dolni representative hai. Sorkarno JRBT ni borok rok sio, chwng assembly bisingo JRBT ni kokno sakha, proshno ni bisingtwi, discussion ni bisingtwi, kintu kajta korbe ke? Samung to khainai mukhyamantri se khainai. Mukhyamantri no ang sakha tini, আমরা শুধু বলতেই পারি, আমরা আপনাদের জানাতে পারি, কিন্তু রিক্রুটমেন্টের যে কাজ, এটা সরকারকে করতে হবে। এবং সরকারের মহানায়ক কে? মুখ্যমন্ত্রী। Nwng mahanayok hisabe nwng siring tongkhai, bahai khe JRBT o porikha rwnai rok, rajyoni lokho lokho bekar, borok bahai khe chakri mannai? So, bo aro bo sakha যে আমি এটাকে নিয়ে আরো স্পিডি প্রসেসে রিক্রুটমেন্ট করা যায় কিনা ang chesta khainai, to nojor rakhben, sobai nojor rakhben, jotono nojor narwkdi, media, politician, shasok birodhi, somosto rajyoni borok, bekar rok jotono nojor narwkdi mukhyamantri khwkhlai khwkhlai ya. Social pension ni kokno ang sakha. Itimodhye ang koyekta block o thangwi BDO, DCM, engineer jono tei review, continuous review process choli tongo. Agami 16 tarik bo tei duita village committee no tei review ebong samung naijaknai sorkar ni. This is a continuous process, I think. Puja, Durga Puja wngmani ageno onek review khlainani roster ang swnamkha, video rok janokjakha. You can enquire about it. Tulasikok BDO, Mungia kamini BDO rokno janokjakha. Ebong roster onujai ang je roster swnammani, aboni mutabek agami 16 tarik bo tei duita VC ni review phai tongo. Ar review rogo nukjakha disability detection khlainani bagwi jara pongu borok rok, borok social pension mano. Agartala o tongwi DDRC, ang bwskango joto borokno twi jokhon, joto language ni media rok twi jokhon kok saphuru ang sakha je Agartala achugwi bahai khai Khowai Bidyabil, Sikaribari, Pholkabari hai haswk sakani borok rokno oro disability certificate rwnai no. যুগ পরিবর্তন wngkha, decentralization ni dorkar. আজকেও আমি মাননীয় মুখ্যমন্ত্রীকে বলেছি যে DDRC center o district disability certificate rwmani a office Khowai o bo kaisa khlaijak nangthung, sudu Khowai ya, South Tripura o, Gumoti o, Unakoti o, bibhinno jaga BDRC ni office khuluknani bagwi tini ang bono sai phaikha je nwng omo ma khlai. Otherwise, chini oro kwbangma jara paralyzed borok rok, disabled borok rok, disability certificate manya wngwi tongo ebong pension bo manya borok. BPL ration card ni kok ang tini sakha je BPL ration card ni survey onek din dhore wngya. Kwbangma family tabukbo nasingwi tongo sorkarni BPL card buphuru mannai. Mono bo resurvey ni kok ang sa. Quota thangya hai sa. Agi block ni BDO rok every year BPL card, widow pension orthat bidoba bwrwi rokni, borokni pension, bura bwrwi chikni bhata, moni bagwi quota thang. Tabuk CDPO rok sao, BDO rok sao, taklaini bochoro, prai bochor paina wng tongkha, kuno quota thangya. Bono bo ang sakha, mukhyamantri bo sao, bini secretary ni mungwi sao, abo ki thangya de? Tar mane mukhyamantri nije siya. 30 ta doptor chalogo bo mukhyamantri. 30 ta doptoro tamo samung wng tong, ek bektin pokkhe abo sombhob ya, ebong already I am drafting a letter. Tini ang letter draft khai tongo. Hasteni tamo hin hastephang, Rajyopal no hastephang, hastephang. Hastephano ang chithi rinai as a leader of opposition je doptor mukhyamantri ni thani prai 34-35 ta doptor tongmani bagwi jonogon je bwswk khe bugilai ma tongkha ebong mukhyamantri no hastepha poramorso rina wngthung je nini thani a 35 ta doptor no mochomwi ta toni di nwng. And that letter will be out. Tini at the end of the day, sarikni bisingo no Governor House o a letter thangnai. Teibo ang sakha je Pradhan Mantri Awas Yojana, bishesh bhabe ADC elaka jara tongnai, gramin, Pradhan Mantri Awas Yojana bo kainwi tongo. Kaisa khe gramin, tei kaisa khe urban. Ang gramin ni kok no sakha. Urban o jebhabe implement wngo, tangwi gramin o implement wngya, tangwi quota rohorjakya, tangwi chini nok tangnai rokni installment jorao habya. Bo sao sarbik bhabe khe abo wngo, in general da na bikhipto bhabe. Ang sakha, protekta VC o jodi 70% borokni problem wngo hwnkhe, abo in general no wngo hwnwi nwng ma gosenai. Teibo sakha ang nwngjaknai twini bepar. Nini iron removal plant set up khlaiyani bagwi kwbangma deep tube well kaimani porebo pipe phatwi thangkha hai se iron jomokmani jomokmani. Borok twi nwng maya iron bangmani bagwi. Ri chum sui maya hai se. Ri kuphur rok ri chagwi thango a kok rok sakha. Ebong ang onurodh khaikha nwng mukhyamantri hisabe sample case naharwi koyekta village committee o thangwi o deep tube well rok nwng berai naidi, nwng nuknai. Ang bono Khowai mohokuma o phainani bagwi bo amontron janokha. Buini aro thangmaya phano ontoto birodhi dolo netani constituency o phano phai nai phaidi, ang amontron janokha, nwng nuknai aro tam problem wngwi tong. Tarpore chini lamani, lama hamyani kokno ang sakha. 1300 koti taka World Bank finance khaio chini Tiprasa hamkraini bagwi. Kintu jebhabe lama bachai khaijakha, 1.25 kilometer, 0.75 kilometer, 1.5 kilometer, choping chapang lamano simi engineer rok, executive engineer rok bachai khaiwi World Bank ni project no byabohar khainani. Jekhane ani ADC bising Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng thanani lama swnam mankha mung hai ang tini bono kok silchai sakha hai. Karon Tiprasa rok ADC ni bisingo tongnai borok rokni tokhoni unnoti wngnai, jokhon chini para kami amchai Tipra bwlwng bai Tipra bwlwng chwng connect wnglai mannai. Aphuru se chini bo bebsa banijyo phainai lama gana gini. Ang bono sakha, "Eti ki bepar? Khowai theke Teliamura, Teliamura theke Agartala ma phai agi. Tabuk Hejamara twi, Sonkhola twi jodi lama wngya hwnkhe, Chwng bwswk bosor guri ma phaiya. Tabukbo Tipra bwlwng twino shortcut lama snamnani teibo jaga tongphai. Mungia kamini borok bai Ompini borok jogajog khainani bagwi teibo shortcut lama snamnani jaga tongkho. Tengi bokti bogwi norok nukna chuak o tengi bokmani hai khe shortcut amtwi lama ma snam. Ambasa bai Khowai Tula Sikokno jukto khainani bagwi Mungia kami twi thangna nangya. Haswk twino lama phukma. World Bank ni je 1300 koti takani golpo tini BJP sorkar oro je sai tongmani, ang a kokno sakha. Omo to chwng birodhi rokni consultation bo norok nahar mankhamu. Kaham lama snam mankhamu hai. Kintu 1.25 kilometer, 12 kilometer lama snamwi engineer, contractor rok rang snamnani bagwi simi borok muchungma jaga project ri rohorkha. Nwng PWD ni montri, nwng oro achugwi nwng kunu siya. You come and see. Koita, koita guruttopurno lama ADC bisingo World Bank ni a fund bai snamjaknai. Ang sakha oti sottor, the review khlaidi. And in that review, if we the opposition MLAs, opposition leader hisabe jodi ani kuno montobyo rwnani sujug tongo, you call me, I am always open for the discussion. Teibo sakha bono electronic public distribution system, PDS, public distribution system bisingtwino mairum, thok, chini, som, mo ration shop ni bisingtwi rijak. Ebong electronic wng thangmani pore yasima tipa rina nang. Mobile network hamya amtwi kwbangma village o ang thangwi encounter wngkha public bai. Ang bono swngkha, "মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী, আপনি বলুন, যেখানে mobile network নেই, aron borok bahai khe ePDS system o phaikha?" Abo sao bo hodobomo wng thangkha proshno swngjak. Ang sakha je nini food department ni borok rok, jara ration shop chaloknai borok rok, 3 kilometer hakchalni borokno mobile network tonima jaga, tongma jaga, tubui yasima tipa ri phaibai. 3 kilometer bo bini identification rwnani bagwi ma phaio, abo nini thani khobor da tong, bo kintu abo siya. Ang sakha, o borok rok jeno hazar hazar borok hoirani wngya wngnani, আমি আপনার নজরে আনছি, এবং mo ব্যাপার হয় mobile network thik khaidi a elakao, অথবা যেখানে mobile network kwrwi borok rokno offline ni system ono tabuk bo tonina bagwi ang bono kok kwcharwi phaikha. Onek gorom gorom khobor wnglaikha MGNREGS payment no twi hai. Bo ano sakha 10,000 koti taka already kendriyo sorkar ni rang oro phai happaikha. Ebong o 10,000 koti takani bisingtwi tabuk payment already cholikha hinwi sao bo hai rijaknai. Payment will not be a problem. Kintu chwng politician rok, public representative rok, democracy ni fourth pillar, choturtho stombho norok bo hai, norok bo kheyal ma narwknai kubuino mukhyamantri ni samani mutabek rega sromik rok bongni payment manwi de tong chwng ma nainai. Teibo ang sakha ADC develop khaina hwnkhe good bureaucrats aro ma rohornai. Today I have demanded ADC haphangno rajyo sorkarni je pending bokeya rang tongmani time to time every quarter March jodi April, May, June 3 maso je quarter, 3 4 12, 3 maso ekta quarter wngkha. A rang jeno prothom quarter ni prothom masono rijaknani bagwi ang sakha. Plus bureaucrats kaham mangnai. Tini zonal office o standard TCS officer kwrwi. Othocho chini hasteni takhuk tei bukhuk songrok, bishesh bhabe ADC o jara tongnai rok, norok o kok kebo sina kebo siyana. ADC ni zonal development officer ni je post, abo TCS grade 1 post hai. Abo thwng tongmaya. TCS o tinta grade tongo. TCS grade 2, TCS grade 1, TCS SHG. Aboni pore khai TCS SHG ni theke IAS wng thango. Indian Administrative Service ni cadre hisabe borok promotion mano. Zonal Development Officer ni post abo kintu TCS grade 1 ni, not even grade 2. Such a important post. Ang a kok rokno tini bono gurutto rwui khwna rwkha, bung sakha, nwng protyek atta zonal o aat jon TCS grade 1 officer nwng ma rohornai. Plus chini CEO, jemon IAS officer, additional CEO bo, junior IAS officer, DM wngnai ni moto jara borokni moddhe bo IAS ni bisingo rank tongo. Kaisa tongo additional secretary level ni, secretary level ni, then principal secretary, then chief secretary. Ang bono sakha at least ADC ni je additional CEO, a CEO, additional CEO, additional secretary rank ni IAS officer rohor di hingkhe se Delhi ni theke rang rok tubunani, central government theke rang tubunani bagwi teibo kaham wngnai. Karon IAS officer rokni Delhi o cloud tongo, sara Bharat borsho no borokni forum bo tongo, borok well connected. Kuno na kuno IAS officer, Agriculture Ministry, Tribal Welfare Ministry, Tribal Affairs Ministry, DoNER Ministry rok achugwi tongo. IAS bai IAS kok salai khe a rang rokno tubunani bagwi subida tongo. So I requested him, time to time, TCS ebong kaham IAS officer rokno depute khlai di ADC o, ADC ni samung bo wngnai. Rang jemon ma rohornai, officer bo ma rohornai, a kokno tini ang Honorable Chief Minister no malai sa. And ang asa khlaio, nischoi tini meeting pore sorkar mokol phiyoknai ebong gurutto rwino bo khwnakha ang sakha. Tobe ang onurodh khaikha, dada, nwng Honorable CM, Police Department o tini kintu bisringkhola nugo hai. Kwbangma thana rogo OC rok mayung bua haswkni twi phalmani case rok tongo. Kuno kuno khetre tini Tripura o drugs je hai khe choli tongmani. Police ni modot chhara drugs peddler rok, drugs mafia rok borok samung tangwi maya. Sutrang kaham kaham police ni bisingo sotota twi tongnai officer rokno thanani daitto rwnani jora sokpaikha ebong odol bodol khe. Chwng kwbangma jora Tripura haste gwnangwi chwng pagogo. Nugo slipper kawi, hawai juta kawi police doptorni borok rok duty khlaima ang nugo, ang a kok sa. Ekta boot juta kayai, police ni juta kayai, highway o police rok hawai juta kawi, ekta escorting gwnang, pilot car gwnang, VIP rok lai thangmano sa asugwi nairwgwi tong. Bwsana porjonto selejagwi thangkha police rok, ang tini sakha. Nwng a doptorni montri. Are, eibabe police mani discipline. Ang bono udahoron ri sakha, dada, jodi silai kokmani no ses kok na police ni training 3 din bai paikha. Ekdin AK-47 ni training, tei ekdin nwng training riri mankhamu 303 rifle ni, tei ekdin nini INSAS ba tamo tamo rifle tongo, 3 din no police training pai thango. Kintu left right khaimang se 3 mas thango. Lathani parade ma swrwngo, silaini parade ma swrwngo, revolver ma kogo, VIP bai bahai khe bebohar khaina ma swrwngo. A training rok police rok pok thamai khe kunu discipline se kwrwi khe. Ebong bong kam tam wng thangkha, beaini kebo kuno card manjakha, aro bahai khe rang chanani. Beaini kasing bahan bahai khe manjakha, aro chanani. Beaini bahai khe chuak kebo tlang thangkha, aro botol sak khai khlainang. Omo de police ni kam, and police ni montri nwng. Nwng omo ma nainai, upojukto babe nwng kaham khlai review khai police no bo sringkhola o tudu. Jodi police sringkhola o tongya hwnkhe public bo bisringkhola ni jibono bo ma baklainai. Ebong somaj Jubo somaj kintu tini neshagrosto, borokno neshan theke mukto khaina hwnkhe police ni birat bhumika nangnai ang kok sakha. So norokno belai belai hambai. Sir, kaisa swngmung tongrogwi thangkha, pending village committee election, aboni present status bahai tong, sir? Present status ang abo verbally bono tini swngkha hai se, je tangwi amo khaijak. Rehabilitation program ni pore borokno bo ekta village committee khai rimani yagulo no abo mano. Ang sakha, o kok to norok 2 bochor dhore sawi tongo hai. Ekta kwtal village committee rinani ek ekta rehabilitation center o 1500, 2000 voter wngo. Abo bai norok ekta village committee rimaya de ba? Abo bai ekta notification rwkhaino wnglai. তো আমরা যথা শীঘ্রই এটা করার ব্যবস্থা করছি, আপনি দেখুন। দেখব। Hini to bo a kok sakai. Ebong ang sakha, dekhun, ei golpo Biplab Deb mukhyamantri tongphuru bo sajakha je Bru resettlement program ni borok rokno jotokhon na porjonto electoral roll ebong specific village committee o dawi maya sak joratwi village committee ni election no sthogit tongo. Ang sakha, enough time has gone. Court porjonto koi rwgwi thangkha omo. So, ang oro sitani riliya, verbal discussion o bono swngkha. Bo sao je অতি শীঘ্রই করানোর ব্যবস্থা আমরা নিচ্ছি। Ang sakha, shigro hwmangno parliament election ta tubudi hai. Ede kintu bhayanok wngnai, karon ADC village committee election wngyani bagwi tini chini Tiprasa amchaio development ni samungbo kintu rupokjak. Karon village committee ni je monitoring committee tongnai rok, borok elected representative ya. Ar central government ni onek scheme jekhane elected body sara borok resolution pass khlaiwi a rang sanmaya. So elected body is very much essential. Chini birodhi pokkho theke chwng abo sakha. Sir, social security ni twi nini boktobyo tamo tong Tripura hasteo? Social security to law and order situation to kwrwi no nuk khaise. NIA, NIA ni full form tamo National Investigating Agency. NIA 21 jon borokno human trafficking ni obhijoge romwi tlang khaise Tripura ni borokno. Ang norok bisingtwi sana muchungo, tini kaisa English channel ni borok phai ani interview naha khaise. And I told them also, je Tripura police tam khai to. NIA mane Delhi o se. Delhi ni NIA se phai Tripura o human trafficking ni borok rom tlango. Tripura police thujak. Tripura ni IB rok thujak. Oro Tripura o Bangladesh border guard rina bagwi 18 battalion BSF rijak. BSF bo thui tong. What is the meaning of human trafficking? Human trafficking to Bangladesh ni bwrwi tlangwi Delhi ni bibhinno brothel, abo jara bujinai, sak phalwi chanai center no brothel. A center rogo thangwi borok phalwi bhayanok. Ebong ang tini sakha je NIA 21 jon rommani 4 din ni bisingono tei 14 jon borokno Tripura police rom khaise. Tangwi romkha, aborok bo o human trafficking o besto, borok bo aro jorito. Miya hor thangnai o bo choi jon da bwswk bo romkha, Bangladeshi tei Rohingya rokno. Tini English channel ni bisingtwi ang demand janok khaise. Proshno bo khaikha, রাজ্য সরকার কি করছে? Rajya sorkar tam khai tong? Tiprasa rok TNV ni bumungwi, TUJS ni bumungwi, INPT ni bumungwi, juda juda bodol ni bumungwi tini Tipra Motha joratwi chwng chirigwi sao, Tripura o infiltration wngwi tongo. Tiprasa rok 70% ni 50%, 50 ni 39, 39 ni phai tini sorkari bhabe 31% o bwchakha. And what is the reason? The reason is infiltration. Rajya sorkar tam khai tong, ebong kendriyo sorkar tam khai tong, border guards, jara border guard ri tongnai rok, borok khaiba tam khai tong, tini proshno khai. Ebong norok bujio, jara reporter, journalist rok, oroni BJP party bo kintu sini. Borok to ruling party, kaisa khe ruling government. Ruling government khe sabo led by Doctor Manik Saha. Kintu ruling party bo tong le led by Rajib Bhattacharya. Tamni borok khe siring, অনুপ্রবেশকারীর বিরুদ্ধে একটা কথা নেই, tamni bagwi election o vote o benefit mannani bagwi. Je kuno Bangladeshi phai oro card nahaphano borokno vote rwkhe borok bo siring. অথচ রাজ্যের বিজেপিদের শেখা উচিত, জানা উচিত, বাংলাদেশ ni borok Tripura hapkhe ত্রিপুরার মানুষের খাবার কমে যাবে, চাকরি কমে যাবে। Tripura o omthai thwiklai achainai borok rok borok chakri manglak, borok chathai borok segwi chao. আসামের ভারতীয় জনতা পার্টি ইনফিল্ট্রেশনের বিরুদ্ধে কথা বলে, tamni orokhe saimaya. Himanta Biswa Sarma Assam ni মুখ্যমন্ত্রী infiltration ni bagwi উদ্বেগ প্রকাশ করেন। এখানকার মুখ্যমন্ত্রী কেন উদ্বেগ প্রকাশ করতে পারেন না? Bo tini ang proshno khaikha. মাননীয় গৃহমন্ত্রী Bharatborshoni Amit Shah jino bo tini kind attention tubunani bagwi ang bono bo sakha. Ebong ekta chithi rinai. Bahai wngwi omo amtwi wng tong Tripura o. So, birodhi no borok khali dus ri lab kwrwi. 25 bochor CPM tamo khe chalok thangkha. A kok sawi kintu BJP ni samung paiya. Nwng 6 bochor nin amalo bahai khe 21 jon, 14 jon, 6 jon romjagwi tong hai. So, অনুপ্রবেশ হচ্ছে ত্রিপুরায়। Aboni bagwi chwng Tiprasa rokbo Greater Tipraland ma sanai. Chwng aswk khe borok hapjak kha, chini chathai tongthai sekjago. हमें क्यों ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए? अमित शाह जी को मैं सम्मान करता हूँ। With all respect, I am telling our Honorable Union Home Minister, Greater Tipraland हमको इसीलिए चाहिए, इन्फिल्ट्रेशन हो रहा है और आगे भी होगा। जब तक ये बंद नहीं होगा, Tripura o jara tongnai, ADC ni phataro jara tongnai rok, 5 साल, 10 साल बाद हम जब जागेंगे, तब देखेंगे सब कुछ खत्म हो गया त्रिपुरा में। Bini bagwi chwng खत्म होने से पहले ही खुद को सुरक्षित करने के लिए, तिपरासा को सुरक्षित करने के लिए हमें ग्रेटर तिपरालैंड चाहिए। A kokno abono chini ses dabi, omon bisingtwi chini naimwthang chwng mannai. Belai belai hambai.